Hari ini ikutin aku beberes kulkas yuk. Pertama kita keluarin semua barang yang ada di kulkas. Abis itu copotin beberapa part yang memang kotor. Yang gak terlalu kotor biasanya aku cuma lap kayak gini aja. Kalau yang kotor biasanya aku cuci basah pakai sabun kayak gini. Jangan lupa cek-cekin makanan yang udah gak bagus dan udah expired dibuang ya. Tahu nggak kalau misalnya bakteri itu bisa loh hidup di tempat yang dingin. Kalau nggak dibersihin bisa mengkontaminasi makanan yang lain dan menyebabkan resiko keracunan makanan. Jadi harus rutin bersihin kulkas ya teman-teman. Oh iya, aku tuh paling suka banget kalau bebersih atau nyuci piring pakai sarung tangan kayak gini karena tangan aku tuh sensitif banget. Sebelumnya aku punya sarung tangan yang putih ini, tapi sayang banget bagian pergelangannya tuh longgar. Jadi aku beralih ke sarung tangan dari Samitech yang punya fitur ngaret di bagian lengan. Pokoknya teman-teman wajib punya minimal 1 sarung tangan di rumah untuk bebersih.